el tema del día de hoy. ¿Sabes a qué se deben tus ronquidos? Efectivamente, este síntoma tan incómodo puede ser descodificado y por lo tanto neutralizado. Y se los digo yo, que lo experimenté por varios años y ya no lo presento más. Como todo tema en biodescodificación, no existe una regla estándar que deba aplicarse en todos los casos por igual. Y sobre todo, en el caso de los ronquidos, se debe a temas complejos. Puede haber varios tipos de conflicto que hacen que la persona se manifieste en la noche, el inconsciente se manifieste en la noche. ¿Cómo es que funciona esto? El inconsciente, cuando nosotros dormimos, se encuentra libre. Entonces el inconsciente empieza a reparar lo que no hemos podido solucionar durante el día, lo que nos causa más atención, lo que es motivo de preocupación para nosotros. Y por eso van a poder darse cuenta, van a observar en qué circunstancias es que se presenta el ronquido o cuándo es que se intensifica, cuando se da repetidamente, ¿no? Y cuando se da repetidamente es sin duda porque tiene que ver con el tema de fondo, pero la situación ha ocurrido en ese día. En ese día y ha sido algo muy fuerte, muy impactante y por eso en la noche es que presento los síntomas así, de una manera tan intensa, tan fuerte. Quiero ser escuchado, quiero que las cosas salgan a mi manera, pero en la realidad es diferente. Para esto tenemos que tener en cuenta que existen dos tipos de ronquido. El que es de inspiración hacia adentro, que es así, ¿no? Con la nariz más que todo. Y el que es hacia afuera, que es más que todo trabaja la garganta, ¿no? Entonces es así, de exhalación, cuando expulsamos el aire. Y cuando se combinan ambos, porque hay conflictos que son muy fuertes, entonces es algo así. Bueno, y en algunas personas es muy fuerte y en otras es muy despacito. Cuando es despacito, se dan cuenta la desvalorización que tiene esa persona, cómo es que la persona se obstaculiza totalmente, se bloquea durante el día y la persona ni en la noche puede atreverse a roncar fuerte, a decirlo fuerte. ¿Cuándo es y en qué casos es que inhalamos, ¿no? Que el ronquido es hacia adentro. Ya. ¿Cuándo es que el ronquido es hacia adentro? Esto representa, este tipo de ronquido hacia adentro, representa a la madre simbólica. Es decir, no necesariamente nuestra mamá, pues en físico, ¿no? Sino la persona que nos hace revivir todas aquellas emociones que no han sido resueltas, todos aquellos conflictos que no han sido resueltos. Y en tal caso, nosotros generalmente, todo lo que es ronquidos está relacionado con la pareja. Entonces, en tal caso, la mamá viene a ser la pareja. Por más que sea hombre o mujer, estamos llamando a la mamá, le estamos pidiendo protección, le estamos pidiendo ayuda, le estamos pidiendo que nos entienda, le estamos pidiendo que se acerque a nosotros, que venga a nosotros, que nos provea, que nos dé aquello que necesitamos. Las personas que roncan hacia adentro tienen necesidad de apoyo, están pidiendo apoyo, están pidiendo auxilio, están pidiendo ayuda. Y en cambio, las personas que roncan hacia afuera están reclamando o están manifestando su deseo de ya no continuar con eso. Cuando una situación se hace insostenible, generalmente la persona ronca para afuera, quiere irse lejos, pero como no puede irse lejos porque está pues dormida, entonces lo que hace es botar hacia afuera, exhala fuerte, algo así como el lobo feroz, ¿no? Y también tenemos el caso de la memoria transgeneracional. Cuando ha quedado grabado en el inconsciente colectivo y pasa a nosotros, la memoria del peligro en la noche, del peligro cuando estamos dormidos o cuando estamos en etapa de vigilia. Y allí es cuando roncamos tan fuerte hacia afuera, porque estamos diciendo, aquí estoy.
Mucho tiene que ver con el tema territorial, ¿no? Es decir, el simbolismo, el tema territorial. Estoy marcando territorio. ¿Y qué es territorio? Territorio no solo es el sitio donde yo vivo, sino es todo lo que yo considero que me pertenece. Mi familia, mis amigos, mi esposa, mis hijos, mis parientes, mi trabajo, en general, todo lo que considero que es mío, que forma parte de mi vida. Y yo estoy diciendo cuando ronco, esto es mío, está aquí. Empiezo a rugir como un león, ¿no? Bueno, no me sale como un león, pero empiezo a rugir como un león. Hay personas que están tan enfadadas que roncan bien fuerte, ¿no? Y es que lo que no se atreven a decir o a hacer en el día, en la noche es que, o cuando están durmiendo, es que lo dicen, lo gritan. Cuando ya uno quisiera irse, pero no puede irse, es cuando uno expulsa a la persona. Está expulsando a la persona, le dice vete al invasor, a la persona que ya uno no quiere en su vida. Bueno, espero que todo esto les haya servido y ya saben, nos encontramos en cualquier momento. Gracias.